Hail me sim ó bhar hain le ailse a dhéhíle sa dé. Agus taigim hain an táhacht a bhaine le carthanachtaí ar nós Cancer Care West le takeíart a thuirt den na daoine go bhfuil ailse atú agus don na teaghlaí chomh. Hílmid an seo a rásnarún go raibh se táhachta go ndeanhuimid ridneart mar seo de carthanachtaí táhachta mliana. Agus an dé carthanacht at a rounnaí agan nó Cancer Care West agus an Gavin Glynn Foundation. Well, siad has a Gavin Glynn Foundation. Na carthannacht agan cúna go chláán a míon leise testamhab thar lear an ús gaiistearnis Gavin Glynn inseacht 8 mí for a winter amach gra droch gra eiltear a bhí neamhchotínta. Ní go minic bhac go aontaine sa tí seo an sort eilte seo agus bhí arbáil sin nó gan elvéis le treatmentáil. Ach arnó tá sé andéir le galún gan elvéis agus níor so clic náte bhánach sin na tádín ar ó spéir náite acu agus forsta sin deacuir bhí arbáil go Texas version hála America. Rudí a gaisin agus níor sa ceart was de teochtú gemacht mar bhí sé deacuir mar bhí sé de tí eile nach ó sa bacóir. A rábhí sa ceart foiir Gavin Boss an Creatorín agus hééis sin dúirt sa muinte le bain gur gach tíoch sos leir a cins nach dal se ríist go éon muinte eile. So tháinig sé sé Gavin Glynn Foundation. Má tá gasar betín agus má bhíon treatment áil éon tí eile socrunte teochail a hort. Tá sé iontach agus tá mé hain ná taí am hain ar sin mar muneacht am líana sin a mí lúnasa for sí níor seach sé bliana gaiis agus for sí brain tumor agus for sé dréile sin tumor hos St. Temple Street le clia ach dúirt an dochtúr go gach sí an nunga essen i Germany san Gearmán le hí proton therapyáil an gunn siad agus bhí 3 session i gceist, so bhí ar fannachtála 6-8 tá sé talfií láthir an. Ach marach an Gavin Glynn Foundation ní bhah clócha go leite acu. Chuir Gavin Glynn chuir sin na ticketí pléin nád, bhí apartment fannachla Pólán, ní bháin sin ach na le landed siad ag an airport i Düsseldorf, bhí fearan sin agus a hainam scífte ar chláraige agus siad cúna eisteach. sé dochréitse. Ní chol me hen caiintíomh ar Gavin Glynn go dtí seo ach is smáthánid. Tá sé iontach agus maidir mar leat is carthannacht anmheagiad agus níl ag mór an aon den fúb ach ó má haí pásanta hain sé iontach. Tá an Bainis Bhre teachna níos mar sága chuine agus tá gá carthannacht atá muid ag gceara seo rintar an target bíananas muid agus sé sin an Gavin Glynn Foundation ríist agus Cancer Care West